Asta o pho chámai ya ang le. Hap, hap kana. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hing khe tini khe bale Sunday, taoh phuaing ba, ang mai mui rao song nai, hing khe tini khe sisa bahchamo pho baluh tha, miya horo simo pho baluh ha na khe bo watoi rao phai ya kong ye, janla rao uchih horo bahcha ya kong ye, ma phung wo kma wo ong khe ba, hing khe taoh khe bale mai mui song nai, hing khe tini kma mui, tini khe bale chung a no thancho hui ye chánai, hing khe abo nang no phnuh ano, a rao thancho hui ye bekhe chá kma mi khe ang khe mosto khe thancho humo rao tho du, hing khe muiya chaohkhoi rao pho chánchu kha, a jang khe bale muiya pho mai pho mai ya, muha pho mai ya jang le san thanng khe hing khe muiya joba, muiya rao pho chánchu ou, hing khe te khe bale uhaing rao pho chánchu ha mosto khe, hing khe ro khe mai ya, hing khe ro keha North East ni keha dogaing rinai rao tong ou na khe do, abo khe chini bai sisa hakcha, hing khe bang khe sa ou na khe, bang khe Wednesday wo muha se, mane Budbar wo muha se, bang thing yo kta kta manoi phai ou hing ye, hing khe taoh bini bo bhouh hanthaih ya khong bo ye, chung thanng ya kho na khe, hing khe bung ha rao khe ya kho hing khe chung aro thanng ye, muiya rao de klái, hing khe te khe uhaing rao de klái thanng ye nai nai, uhaing to chini jila dei to ong ya, arphuh no abo uhaing no, ma hai smoke por khe ma bo uhaing no sao ye kma khe ye banaomo abo dei ma pho de mai hing ye thanng ye nai nai, jodi abo no muiya bai khe ye chánchu khaohsa. Abo no, abo smoke pork no mata khe muiya bai khe ye, bo cooker wo songsa khe konthom ya je pho, are si ya ni chánchu khaohsa tong ha taoh khacha khe hing khe. Abo no abo le mai ya kho ba taoh ba tini khe bale ang song nai, a thancho hu nai. Hing khe te khe bale mai mi hoihmo tong mi ya, mai mi hoihmo rao, nouh ni hoihmo rao souhphai ha mi ya, souhphai droi asuh din, asuh din ni. Hing khe mai mi de ang bung no song nai gana, bung jodi mai mi chánai hing khe bale mai mi song nai, hing khe mai mi, ang khe uaingsouh na khe mai mi no song ye, tauhaing no, bung to thancho humo chámai ya ba, hing khe tauhaing no along khe nai hing ye, hing khe nai gana jodi chini no a pho yokmo tong kho hing khe abo a no no thancho hu ye, mai mi jodi bung chánai hing khe ba mai mi no song nai, khe mai no song ye se abo thancho humo bai chánai. Tini khe bale khacha khe bodei ma rao chánchu tong mi ang khe sa. Hing khe abo no nang nai tong di aini channel no pai ya sao. Hello everyone, so I hope आप लोग सभी अच्छे होंगे और आज मैं आप लोगों के लिए और एक प्रोडक्ट लेके आई हूँ और ये है Mamaearth Soft Matte Long Lasting Lipstick। So इस प्रोडक्ट का जो स्पेशलिटी है वो है यहाँ पे jojoba oil use किया गया है, वो हमारे लिप्स के लिए बहुत अच्छा है, वो हमारे लिप्स को सॉफ्ट और स्मूथ कर देता है। और एक है vitamin E, vitamin E हमारे लिप्स को मॉइस्चर करता है। सो ये बहुत ही अच्छा है हमारे लिप्स के लिए। तो मैं अभी आप लोगों को अप्लाई करके दिखाती हूँ। तो अभी मैं ट्राई करूँगी 06 Petal Pink। आप लोग देख सकते हैं इसका शेड कितना अच्छा है। अभी मैं ट्राई करूँगी 04 Berry Nude, तो आप लोग देख सकते हैं। Now I'll try this Red Dahlia। Wow, I just love the color. Look at that. Now I'm going to try Woody Rose। Wow, just look at that। और ये बहुत अच्छा है क्योंकि इसका बहुत ही ज़्यादा थिन लेयर है। अगर मैं थोड़ा सा लगाऊं तो इसका बहुत ही अच्छे से colour pop up करके आ जाता है। तो it's like मैंने लिपस्टिक लगाया ही नहीं, so it feels great। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ये वाटरप्रूफ है and dermatology tested है। और ये क्यों अच्छा है? क्योंकि ये 12 hours long stay है एंड आपको रीटचअप की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड ये बहुत ही थिन लेयर है, आप लोग देख पा रहे हैं। मैंने बस एक ही लेयर लगाया है और आप लोग देख पा रहे हैं कि इसका शेड कितना पॉप अप करके आ रहा है। सो अभी मैं आप लोगों को all shades try करके दिखाती हूँ। तो ये सभी शेड्स आप लोगों को बहुत अफोर्डेबल प्राइस में मिल रहा है और जस्ट ओनली 399। तो ये डर्मेटोलॉजी टेस्टेड है, तो इसीलिए आप लोग इस लिपस्टिक को अपने डेली रूटीन में लगा सकते हैं। तो मामाअर्थ का प्रोडक्ट मुझे इसीलिए अच्छा लगता है क्योंकि मामाअर्थ का जो भी प्रोडक्ट है ये क्रुएल्टी फ्री है, कोई भी एनिमल को हार्म नहीं किया गया है इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए। और मामाअर्थ एक इंडियन ब्रांड है और ये प्लास्टिक पॉजिटिव है, तो वो भी बहुत अच्छा है। तो आप लोग अगर मामाअर्थ का कोई भी प्रोडक्ट परचेज करना चाहते हैं तो आप लोग अमेज़न, नायका, पर्पल एंड फ्लिपकार्ट पे आप लोग जाके परचेज कर सकते हैं। And also Mamaearth का own website and app भी है, तो वहाँ पे आप लोग जाकर परचेज कर सकते हैं ये प्रोडक्ट्स। और मामाअर्थ का 1 million trees plant करने का एम है। एंड मामाअर्थ के प्रोडक्ट अभी आपके नियरेस्ट स्टोर में भी अवेलेबल है, तो वहाँ पे जाकर भी आप परचेज कर सकते हैं। एंड आप जब भी मामाअर्थ का कोई भी प्रोडक्ट देखें तो आप मुझे इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। और हाँ, तो आप लोग अगर कोई भी डिस्काउंट चाहते हैं इस प्रोडक्ट में, so please use my coupon code। Code है REANG 2023। So apply कीजिए मेरा कोड और आप लोग को इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। Hing khe taoh khe ang banang nai ani thansa khumo. Bo khe chini ayangmo. De. Tei kebroi tong kho hing khe bono thansa hu nai, bono thansa hu ye. Bo khe mai mi hoihmo chini, nouh ni. Ajani mai mi hoihmo hing khe bono sung nai. Tini le bo bai no chá. Taoh khe ano bodi hi khe pai la nai bura bura khe ye hing khe. Bo o fridge ni karimo ba ro taoh sisa, thungsa laga na hing khe apre khe. Ro khe ba le chung thansa hu, thansa sao na khe ro thansa sao ya khe ye. Hu ye se bo mix khe nai. Thao mang kho ha. Hello, khe di. Hello. Ma khe tong le? Tui si. Thansa se pai tong le. Taoh khe ba le, bono ri nai ching karai tong kha. Bono taoh khe tong luh khe nai na khe. Khe bo te mo ye te. Hing khe ba. Kol gana. Nai di ro khe ba le chini kathi rok ma rok. Bono khe tong luh luh khe nai. Hing khe chá pho sa nunglai nai. Bo tai samung slái ya khon ye, chá khe khe ya khon. Satung tung amo snung di chang chang kha o hing de. Nani gra bangga ma o bale. O hing de. Abo no o he phuh o. Abo no o he phuh o chini o samung khe naima mala ruh na khe poila poila phuh o khe abo bagra rao la di hing sa ye, hing khe bung samo de jana hing ye. Didi bo aro ni asa a nani gra gbangma le so chá pai stu ne hing ye. Thanng ye khaoh la ye mo de chá no hing sa kho o. Bung khe ba le abo sam ni brouh no sni phu na khe abo bini khe bsayouh maha to please te akhe hing khe aro obo nani gra bagra ni mata bsala bai thong phi phu na khe ang le sni gbang no thanng khaoh ye lamo de chá no hing ye. Brouh kaham se bung khe Nepal ni tongmo na khe hing khe abo se bini sai ni sisa kau banglai ye bang khe thanng thanng taoh krungha zaga. Hing khe number, phone number rao pho tuinang khaoh thanngzamo se ang nang no mosto khe kha thanng nai hing ye sa khaohmo. Hing khe thanng ni skang pho kanang khaoh ja kha to so ha. Ano nai se kanang khaoh ha, jepho didi nung asuh brouh kaham ma, ro ma tong khe chá khamo, aini sai se kau khna ya ong thanng ou hing sa ou na khe. Bini sai khe ba le abo bodei ma society rao wo guard khe ou na khe bini sai khe, hing khe bung khe ba le ro bagra ni thing yo, hing khe te khe chini thing yo pho samung khe ou na khe. Hing khe waiha waisi bung khe khe stu te krungha sih pho, abo khe si ya na khe, hing khe chini thing khemo khe ba le 2000 la ou, hing khe bagra ni thing khe ba le 4000 phu na khe. Hing khe ai khe tongmo na khe, hing khe bung bai no ane thaichu rao achouh ye chálai ou skang. Hing khe taoh le Khatosa thanng thanng ja ha, bang khe ba le JP Nagar thanng thanng ha hing sa ou na khe, hing khe aini number tuinang thanng ha, hing khe waiha waisi mai khe call khe nai hing ye, bini phone khe hamya ong thanng pho, bini bsayouh phone thung thing yag kho thai khe ba, bai thanng mi hing sa ou na khe, aphuh khe, hing khe sna ni khe ang nung no je khe pho contact khe nai hing sa kha ou. Hing khe bung nai le khuina ha, taohma ha, samung khe naima, nouh ni samung khe naima no, mane bang jila ni na khe bang snimo khna, bung pho Nepal ni, hing khe abo se bagra no samo se, bagra sa ou na khe nang ya, taoh le nang ya kho, chung je lamo abo no nang pho la di, hing khe ba taoh khe samung khe naima kroi kho na khe bo ma so khe, hing khe abo no akhe bagra rao no icha no ma tong ha, kma hing khe kau kauma ni taoh bang sa ye chung la ya khe na khe, hing khe chung ro ni jephuh sephuh khe kau bangnai na khe, mosto khe kau bangnai, hing khe chung deposit ma toingmo abo rao ni bang rang taingkhrai la ou na khe, jepho nang nouh sna akhe khuinang thanng ha, akhe ong ha hing ye bang rang khacha khe se taing la ruh ou, hing khe chung ma rimo pho khe Chung ba khe security deposit se khe ble kha, hing khe ang bo e bang kau no khnapaima tong ha no ha. La ya youh pho se. A na khe roro khe. Hing khe nai di aini thanso mo nang phnuh kana. Jang khe aini thanso ong tong ou. Nai satung tong amo se tui le kha che khe tong. Thanso pai khe bono hu ye, taoh khe bale mai ni sipai la ha, hing khe bono bau sanai taoh wo. Bo khe bale chini thanso huhma. Taoh khe ro wo chá sisa thung nai, hing khe chung emna suh chá le ro phai le nungthaih ya kma, hing khe bini pho gas rao tong mi hing ye, hing khe ting khe sisa chá nung chu tong ha pho, abo e bung no khe bale lebu bai khe sa chá khe ri ni ana khe haiching rao sa ri ye. Samung ma khe phai ha ta le phai ye. Khai tong o, samung ma khe phai mi. Ang bo samung khe ha. E, moja si. Ang moja si tong mi si. E, moja si tong mi slai ya. Sa rest khe tong mi. Bo le spoon bai ye. Bini panda. Cha. Ang le di bo se nungmai ya. Di nung khe bile gas yong ha. O khamyang ni. Bho. Bho. O, ong khe le, o, ong khe le, o, se ong tha ha, o hai, o. O. O, o, pho chá mai ya ang le. O hai. O hai na? O, ong khe asta, o, no he, o. O. Asta, o, pho chá mai ya ang le. Ai, thoi pai na. Asta, o, ya, o hai, ge, o, ba hai. O hai. O, ang le o le chá mai ya hing khe, mane thik no o le chá mai ya pho himai yo, apho o hing khe pura actual o no he na khe. Asta, asta. Asta o pai ye, o mon bazar o thangnai, thangnai. Chol. O jemon be abo, akhe, o mutton no kma se hing kha bai sa kau bai. Pun. Pun no. Pun, pun hai no kma patha. Abo no bai ha bchilai ya ni chung chrai pho na khe patha bai hingmo no. Pun hai, pun no ba mata hing khe sagol. Abo sagol no khai na he ma di khe pa. Nui thang kha. Tole ma khe nai no? Khe no chá ba no nai. Nung ni pho mai, mai sophai mi. Sophai mi. Bo khe ba le chung chámo dei ma no, Gobindo bo phe mi. Iko, smell it, it's so good. Bo khe ba le majang nouh ni phe mi Agartala ni. Hing khe, emni khe bo tongmo na khe bo dei ma no chung pai pai chá tong na khe ro bang aro ama sung bai sa mi. Aro ama sung sa mi. Hing khe bo mairung pho nai di, bo mairung pho bangma nouh ni hemo. Hing khe bo khe ba le aro ama sung phe mi, hing khe bang khe ba le siya na khe chung ro chá mi hing ye, bo khe ba le chini nai di, same to same. Bo khe ba le chung ro pai chá ma hing ye. Hing khe bo khe ba le mai mi. Hing khe bo chung bo pai chámo khe ba le chung no aro ama sung bai khe sa no bono nang chá ha hing khe bo dei ma matang Gobindo bo hing ye mo tong ou. Abo no nang pai chá di, abo ong khe mane chini jila ni dei ma taste mai nai hing ye sa ou na khe hing khe. Ro le rtuh ha ro le mai mai ya ta te alka ma ro se mai ou hing khe chung online nai ha na khe hing khe online nai khe bo mai ha na khe hing khe abo e bo no sroh pai chá tong taoh le. Hing khe. Bo le dam. 100 taka kg. 100 taka kg. Hing khe aini ya chung miya khi paimo khe 70 taka kg ne poila paichamo 3 kg. Abo khe bale khasa hing hoih hi yag mi chung no, mane bo Gobindo buk hing hoih hi yag mi chung no. Kaohphima ni jang le toktong hotong akhe khe, toktong hotong khe. Sa pho thao ya hing khe bo khe thao. Dam khe thao hing de. Khe bo srao no chá tong, taoh le amo no maybe asuh, mane chung nouh khathang pho no asuh khathang ya dei khe ma tong ou, kma hing khe ro chámung rao sisa bo dei khe chini jila ni dei khe mai khe asuh khathang ya na kha. Hing khe chá alada ongkhaoh khe bale mosto khe para khathang khaoh ang Gurgaon tong phun dei khe. Jang khe bale mai ni nai di. Tabo kma ba khe nai ha tang ba. Mtoi rang khe ka kari mai ni khna di. Khloh toing ano. Taoh khe mai mui rao sungpai ha, bo khe bale nai di. Bo ni chá ma se start khe khaoh tong ha. Hing khe bo khe bale nai di, tini ma sung ha, moni ma ben mai toi, hing khe bo khe a than sung kumo. Bo khe mai mi, mai mi sungmo se nai di, sa peh se tha, amo si ya khe ba hing khe bo le. Bo khe a than sungmo, bo khe moni ma, bo khe bai saja chá ma khe. Khe tei ha. Mam khe bung chi chao, bung khe ma tong chá nang. Khe chálai gana bo no chini dinner, ai, sorry, ma se mi kha? Breakfast. Breakfast bai lunch bai bo no ha. Nai gadi chini jila kha, chá khe watoi phai ni bo ye. Nougkha rao sonsa pai tong si hing de o. Tini le kha chá khe phai ni ha je pho. Jang khe bale ksungma, jang khe bale ksoma khe. Tini khe bo ni se watoi phai nai nai o. A, je jobori te kha chá khe songkho ani ri. A, nouh ba sihkamo kchangma kho tong ha hing de. Jang khe bale chini barinda. Hing de. O, nai gadi brouh rao se, o, watoi phai ha sao khe se. Watoi phai ha. Kchangma ang ni ha taoh le sanoi klon tongmo. Ai, sipai ha le. Gari khachaih khe se jepho nouhba simi se are si ya. Oh my God. Wah. Khachaih khe watoi phai tong. Ajang hai na. Wah, wah, wah. Jang le ha ya. Abo soi ya. Bapre, khachaih khe nouh phai tha. Jang le mphang rao se lilao pai tisi ni se nouh nouh ba. Tai ni khachaih khe nouhba rao lilao kho thanngmo se. Ei, nouhba rao hing ye mphang rao. Nai gadi asuh khe watoi phai ha, waterfall se ongkhaoh thanng de. Ang nang no phnuh ano, jang taoh khe ha chini bagra ni nouh system se, bekhe ba tang ha tang ha. Hing de. Hap, hap kana. Ye. Oh, this one? Let me open it. Yeah, I can. Yeah. Oh. I think the holes are very small. Yeah, that's why the water is not going, huh? I just did the same for now. Oh. The rest should just rise up from here. Yeah, yeah, yeah. Kalai ya ne. Ayang ni tudi. Nai re bo tini no khe stoi ma hoih ou. Par o drain rao, lama drain rao pata khe ri ma de ma hai. Bagra ni bwsa mari sing namo malik ni. Pura. You should come upstairs hing sao. You should come upstairs hing sao, very slippery hing ye. Nai gare, o, thanngpai thanng ha toi. Chini no o hu toi rao ha kho ha. Bodei khe watoi phai mi chung hur hu pai sa ha tao. Balti thai ha thai noi mai kho ha. Bodei pho toi ha mi nai gare. Bodei pho toi ha ou, abo dei pho toi ha ou, taoh pho se phaing kau tu kho. Nougkha le clear ong ha sa le. Thang bai khe stung ta kaham kai thang tong sibla. Tui kroi kha rao.